Reit. Nawr, Rhys, sut y ti'n gwybod sut i ddefnyddio'r stwff ma i gyd? Wi ddim. Ond mae Dr. Enlli yn. Pam i ti moyn neud i babis sgrechen? Dim babis go iawn, ond hein. Aw. Felly beth yn ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i gynhesu'r potassium chlorad yn y tiwb, adio Jelly Baby, a maen nhw'n mynd i adweithio fo'i gilydd i greu lot o nwy, sŵn ag egni. A mae hwnna'n adwaith exothermic yn dweud, Dr. Enlli? Yndi, da iawn. A gan bod o mor exothermic, chi angen gwisgo hein. O, waw. Diolch. Hogia, masgia lawr. Bon i off. Yn gynta, mae rhaid twymo'r potassium chlorad mwyn ei droi'n hylif. Chi'n gweld? Mae'n troi'n hylif clir. Amser i rhoi'r Jelly Baby mewn! Mae'r siwgr yn y Jelly Baby yn llosgi'n llachar, a'r nwyon sy'n cael eu creu yn dianc o'r test tiwb mor gyflym ac yn creu'r sŵn yma. Ni'n poeri allan. Ni'n bita rydw Chi'n aml yn clywed bod lotion yn rhoi sugar rush i chi, wel mae hwn yn dangos jyst faint egni sy'n mewn lotion. Felly beth bydd yn digwydd sy'n ni rhoi mwy nag i mewn? Chi'n trio? Tri. Ro dri mewn. Dyw Dr. Enlli erioed wedi trio'r arbrawf gyda 3 Jelly Baby o'r blaen. Nôl mewn? Wedyn un nôl mewn. Gyfle, fai. Jyst yn poeri fe mas. Ie, gawn ni drio unwaith to, ie? Yn brydferth. Mae'r adwaith hyd yn oed yn fwy ffyrnig ac yn poeri darnau o Jelly Babies wedi toddi i bob man. Dyna pham ti wedi dewis bod yn doctor, Dr. Enlli, i wneud pethau fel hyn. Wel... Ie, siŵr o fod, na pham, na pham, ie. A dyna pan mae'n bwysig cael rhywun fel Dr. Enlli fan hyn pan dyn ni'n neud pethau fel hyn. Ond drychwch beth sy'n digwydd pan dyw pobl ddim yn gwybod beth maen nhw'n wneud.